Ai Mosoti. Inki. Mbora. Ata changamuka ntebi. Vete sukuneri. Esukuneri bono meta abantu bagaleti ng'ombe, chimboli chigoko bagocha konyenya baragi. Otio kibale esuse. Ata tigangote yekenyorongo tio kakere. Omwana yeso goyorono. Oh no. Lakini agasitankaro. Abantu mbali. Abakungu biyeiga yani. Okonyoro mukungu yani tali gotiga mugako yatware morembe. Kira chinsante tungulire yanga ye ekomere meta yesuguku. Pamusi akarafu tangulire chionsi. Ogoro mwana bikoro to birikera gutare bikonyoko bwa mna chui. Yani bago cyane no mugako mete abutabwati gasi. Yani hata etengo mugaka kole tuoni matanye kuru mwako. Batabwati. Te bono egendo nako batebya bangina. Amugaka bumanya necha yagotora chikonda okora. Baide. No akurusi aga school fees otoma gocha. Ebituma kamotoriro no akurusi otonda baragira. Abagina. Tiago kiniri iberera sabaga. Yani. Tiago kini presa yabaga. Mugaka rasa goku. Oto mugaka stress mpaka getungo gyakiniro mobere. Echumbiye eitegete. Yani amachani atirete sukari etirimbogete. Amangana itali maya. Irani twara jinsoni ande etakere mwegwanana noma etomugako guno mutaka mnanje italimonda yana ataba mutaka rende ku understand na kingote mara asakonya to baisa ko ndo chikubuna chimbako go chi bwe jirani ko musacho go pressure tayo igo nande mumanye ngaki esuku ke aberange anje mubwato butaka kari butaka bwaino ndoriko kana rende ngaki Banya kinyoro moya nana yani mosha you can say yes kosena nabo igo no metele so kiro monto ko charo tware budget yayi anyoro sati o chabati yako ngaka chabati gati okire umwana nama etenga mwa ko to munyimara ko ro kwasa ko to mwana ngi yanda mwanya lebe akobekera akachumbi kake kono roega kumbe okembe taka chabati kari kweigwa nga tabie sabirania ka chabati tabie mbesana prali nogo prali ekirangu atibosa Bantu bale babochita bichimbe. Nabanga ne kirange esogote. Kirangu atara bantu bale batabwati tabi. Ochi kirangu etinke buga dieta. Ngochinga nkora abalira kere kirangu ati kango kani. Era tanji timbali tuna kirangu ati. Wono nabantu mbale. Okonyora gusinesu ukugurire ebintu. Ate tekero monte kenyoreke yimamanye. Incengole tengombe. Omugaka one gusena yani oboriri. Na gole to bosie pandoro. Amabuta chirita isa. To kogoro sirine to tambo. To stoke. To stoke. Sirine gosagenda gole company ngim. Gosenganga na gole takati Yesu. Oboriri. Yesu ko kanyita ko. Yani abantu mbale. Chitabi chimbe brari. Tigankirigo tigatimbarama tigatimbarama lakini tabie besa lakini ende sukwekera ubwate kende akyo bwate kende ayashia nabantu bamino konya na iga keroro sine no boshabati rangeri omuiri ogo mwe taibo okogoro bosie bando ruga rusia kamwenana taganyo mwabamira amate bakaje gotomu mwana echu echumbi boseke biriti igo Bono. Nenda abantu banyurana naki January ngochiri. Abana mbali bakora class 8 bakwenda form 1, abana mbali bakora form 4 bakwenda aralia. Baba nasti. Eyo tumbanyeti university go say college. Bona abana mbali bakwenda ororo. Tubasa gutumia chibesa esenyencho yeri tukelimo. Ekelima sasi bosa. Alafu bona January ometo monto chakwa omonengu. Onsa kuruto. Okwana story omonengu aye. Maitene kende agarete ngaruto omonengu rakini to no ne tio bolimo ya kani na arute ta no moliriore bono moinyore chano nero e business takire amo ke mambo kaneti bakandere bono January no montago chakoni manye embuli 1500 umuntu akoni elibu esenge chate tanyore chibesa yamba agere turele samangana ya make baigwe aka ay ke costua